Papa Francisco hateten la'ós matan-dook no ema ne'ebé kaer ai-moruk aat mak muda ema nia vida. Antes remata vizita iha Papua Nova Guiné, Papa Francisco hala'o misa iha Estádiu João Gais, hamutuk ho sarani rihun ba rihun. Pontífise dezenvolve ninia omilia tuir leitura sira husi Domingu 23 tempu komún, no subliña aspetu importante rua, ema diuk no monok ne'ebé hadook an, no aspetu seluk mak hakbesik an ba Jesus. La sordità interiore è un mutismo del cuore che Interiormente ema diuk no fuan monok, tanba egoízmu, indiferensa, ta'uk atu arriska, resentimentu no ódiu. Buat sira-ne'e hotu hadook ita husi Maromak, husi maun-alin sira, husi ita-nia an rasik, no husi alegria moris nian. Husi distánsia ida-ne'e, Maromak hatudu mai ita proximidade ho Jesus. Husi nia Oan Jesus, Maromak hakarak hatudu mai ita katak Maromak besik ho ita. Anche da noi stessi e ci allontana dalla gioia di vivere. A questa lontananza, fratelli e sorelle, Dio risponde col contrario, con la vicinanza di Gesù. Nel suo Figlio Dio vuole mostrare anzitutto questo, che Egli è il Dio vicino. Iha Papua Nova Guiné, feto balun dala barak sai vítima tanba akuzasaun kona-ba kaer ai-moruk aat no matan-dook. Tuir dadus ne'ebé iha, feto 10 resin mak sai ona vítima, no besik 80 mak hetan akuzasaun. Tanba ne'e Papa husu ba sarani sira atu labele fiar matan-dook no buan. Questa terra così lontana dal Pacifico. Loke ita-nia an ba Maromak, ba maun-alin sira. Ita la'ós iha destinu nia liman. La'ós buan no matan-dook mak bele muda ita-nia moris. Tenke hatete lae ba buat aat sira-ne'e. Uniti, uniti nello Spirito Santo, uniti nel Signore. E il Signore dice a ognuno di voi: apriti, apriti. Questa è la cosa più importante. Aprirci a Dio, aprirci ai fratelli, aprirci al Vangelo e farlo diventare la bussola della nostra vita. Nu'udar líder másimu Igreja Katólika Romana nian, Papa Francisco hala'o mós enkontru ho bispu sira husi Papua Nova Guiné, Ilha Salomão, no mós saserdote, diákonu, konsagradu, seminarista no katekista sira. Iha enkontru ne'e, irmã Lorena Leonardi fó mós nia testemuña kona-ba asisténsia ba feto sira ne'ebé sai vítima husi torturasaun, tanba hetan akuzasaun lori ai-moruk aat ka buan. Ema barak mak hein oras ba oras iha estrada atu bele haree Papa Francisco. Labarik balun kaer liman ho Papa no hetan bensaun. Antes mai Dili, Papa Francisco iha domingu ne'e hala'o mós enkontru ho sarani sira husi rejiaun Vanimo. Papa desloka ba rejiaun ne'e ho aviaun, tanba la iha estrada husi kapitál ba rejiaun ne'e. Ekipa kobertura, GMN.